khususnya Bapak Acamati. Saya mengucapkan terima kasih banyak atas arahan dan bimbingannya yang sudah dikomunikasikan kepada saya, dan juga saya mengucapkan terima kasih banyak kepada penguji materi yaitu Bapak Dr. Ibrahim Ilham yang sudah rela menyempatkan waktunya untuk menguji saya, dan juga saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Andes yang sudah bersedia menjadi pembimbing, menjadi penguji materi saya. Dan saya mohon maaf tadi jika saya lupa tidak menghubungi Bapak sehingga Bapak naik. Karena kemarin pas saya mengantar undangan saya lupa nggak minta nomor Bapak karena saya rasa ada di HP saya. Cuma mungkin cuma itu yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada semua dosen yang sudah memberikan arahan kepada kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, itu terakhir seluruh sesi